Cada año Pixar saca ciertos juguetes festejando el Pixar Fest. Estos son del 2021. En esta serie venía Yuji Guido, Ramón, Rayo y Sally, con ciertos logos de Pixar. Este rayo es el que le llaman paseo, pero con los detalles de Pixar, como es la pelotita, la lámpara y por detrás dice Pixar. ¿Les gustó?